OK, croeso. Helo. Hefin dwi. Liz dwi. Da iawn, da iawn. Hywel dda dwi. OK de, likes and dislikes. Dwi'n hoffi, I like. Dwi'n hoffi, coffi. Dych chi'n hoffi coffi? Aroswch. Aroswch. Dwi'n hoffi coffi yn y bore. Yn y bore. Dwi'n hoffi coffi. Mae rhywun wedi rhoi halen hwnna. Dwi'n hoffi tea. Beth? Dwi'n hoffi tea. Te. Tea. Te. Tea. Yeah, te. Tea is te. Diolch. Lovely. Yeah, dwi'n hoffi te. Dwi'n hoffi te. Beth wyt ti'n hoffi? Dwi'n hoffi music. Cerddoriaeth. Cerddoriaeth. Cerddoriaeth, da iawn. Dwi'n hoffi cerddoriaeth. Dwi'n hoffi chwarae gitar. Dwi'n hoffi canu. OK, digon. Digon is enough. Dwi'n hoffi dawnsio. OK, beth am fideo bach?